Merhaba Dino, nasılsın? Bugün bizimle hız trenine gidip renkleri öğrenmeyi ister misin? Harika, hadi gidelim öyleyse. Kırmızı. Turuncu. Sarı. Yeşil. Mavi. Mor. Pembe. Vay canına, bugün gerçekten çok eğlendik Dino. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba Dino. Merhaba Mark. Dino, bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika, hadi başlayalım. Dino, önünde bir şekil var. Bu şeklin ismini bize söyler misin? Bir üçgen. Aferin Dino. Hadi devam edelim. Oo, karşımıza yeni bir şekil daha çıktı. Dino, bu şeklin ismini bize söyleyebilir misin? Harika Dino, bu bir dikdörtgen. Hadi sıradakine geçelim. Bak, karşımıza başka bir şekil çıktı. Bunun ismi ne olabilir? Evet, haklısın. Bu bir daire. Hadi devam edelim. Oo, yeni bir şekil daha. Dino, bu şeklin ismini bize söyler misin? Bu bir kare.
Harikasın. Hadi gidelim. Ve karşımıza yeni bir şekil çıktı. Bu ne şeklidir Dino? Aferin Dino. Bu bir dörtgen. Hadi sıradakine geçelim. Bak, orada bir şekil var. Dino, ismini söyler misin? Evet, bildin Dino. Bu bir yıldız. Hadi gidelim. Bu da son şekil. Dino, bize bu şeklin ne şekli olduğunu söyler misin? Harika Dino. Bu bir oval. Aferin Dino. Bugün birçok şekli öğrendik. Tekrar etmek ister misin? Hadi başlayalım. Üçgen. Dikdörtgen. Daire. Kare. Dörtgen. Yıldız. Oval. Aferin. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Merhaba Dino, nasılsın? Dino, çöp kutularını toplarken renkleri de öğrenmek ister misin? Harika, hadi başlayalım. Bu ilk çöp kutusu. Bu kutu kırmızı. Hadi kaldır. Sıradakine gidelim. Hadi bakalım. Bu çöp kutusu ne renk? Evet, haklısın. Yeşil. Hadi kaldır. Bu çöp kutusu ne renk? Bu kutu pembe. Hadi kaldır. Çöp toplamaya devam. Bu ne renk?
mor. Bu kutu ne renk? Evet, bildin. Turuncu. Aa, orada yeni bir çöp kutusu var. Bu kutu ne renk? Sarı renk. Tıpkı senin gibi. Hadi gidelim. Bu da son çöp kutusu gibi görünüyor. Bu ne renk? Mavi. Hadi kaldır. Harikasın Dino. Bugün renklerin çoğunu öğrendin. Tekrar etmek ister misin? Hadi başlayalım. Mavi, turuncu, sarı, kırmızı, yeşil, mor, pembe. Şimdi geriye izin verelim, biraz dinlensin. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Selam çocuklar. Bugün ne yapıyorsunuz bakalım? Bir fikriniz mi var? Akvaryum yapmak mı istiyorsunuz? Hadi başlayalım. Duvarlar çok yakıştı. Ancak hala gerekli tüm malzemeleri bulmamız gerek. Aferin Ed ve Charlie. Bunlar akvaryumda harika görünecek Billy. Aferin. Harika görünüyor. Yan parçaları ekleme zamanı. Dikkatli olun, camı kırmayın. Bunlar akvaryuma renk katacak. Harika işti çocuklar. Neredeyse bitti.
Şimdi akvaryumda yaşayacak birkaç sualtı canlısı gerekiyor. Vay be! Yeni akvaryum olağanüstü görünüyor. Artık eğlenme zamanı. Ve şimdi su tabancası savaşı başlasın. Dikkat et! Wow! Yakaladı seni. İyi eğlenceler arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Merhaba Ethan, nasılsın? Bugün renkleri öğrenmek ve top ateşlemek ister misin Ethan? Harika. Hadi başlayalım öyleyse. Hop. Kırmızı. Sarı. Yeşil. Turuncu. Mor. Mavi. Aferin Ethan. Artık bir kucak dolusu lollipopun var. Ve bugün birçok renkle öğrendin. Kırmızı, sarı, yeşil, turuncu, mor, mavi. Sonra görüşürüz arkadaşlar.